Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hi, Day! Happy birthday! Ayan. So, syempre, wala ko nimo reply eh. Daghan kong message nimo, no? So, syempre, wish you all the best and more blessing and magkita ta niya po. Okay? So, I miss you and mag-ingat always. Bye! Hi, Day. Happy birthday. Wishing you all the best. Bisag wala na ako dito sa Singapore. Pag birthday ninyo, mag-greet lang Japon ko. I love you. Hello God. Happy birthday. Wish you all the best and stay humble. Oh, thank you po sa tanan na mga payo. Basig dili sundon. Payo kanyo po. Oh, minta, mag-enjoy ko sa mga birthday. Wala ko karon kay kabalo ba dito sa yung trabaho na ko. So, enjoy lang yung birthday and with la Ate Sally, Jessa, si Nerms. Enjoy lang and punta ang imong mga goals sa life na makuha ninyo and always in a good health. Happy birthday again. Love you, God. Happy birthday. Happy 40th birthday. Life begins at 40. You're 1 year old. Pasensya na, wala ko mag-celebrate sa mong birthday. Kahit sa man, Call of Duty. Base ni pohon mag-celebrate ang kuhan. Na ako, na po yung ate, sila Jisa. Sa mga mong wish, magmalipayon da ka. So, ang imong mga anak, sa imong mga anak, mag-happy ka. Happy birthday. Hi, Dad! Happy birthday! It's me, Ate Sally. Nagtuko dit na 35 pa ka. Okay. You look young and guwapa man jud perminti. And 40 naman dahil ka, no? So, life begins at 40. So, hopefully, nadili ka mag-chase. Nga naman gihapon ka. Kung sa to ako pagkaila sa imuha, for how many years. Hopefully, na walay mausap. And isa lang yun ang akong maistorya sa imuha dito. I'm so proud of you being a strong, independent woman to raise your twin. Kana lang yun. Proud yun kay ko ni mo anak. And always jud ka family first before your friend. And nakita na ko na. So, I'm so proud of you as a ate. Hopefully, ate ko ni mo, no? In real life. As part of your family. Kana lang yun na ato lang yun ang tuson tanan-tanan kaya na mo tay goal. Ikaw na kay goal, ako na kay goal. So, kabalo ko na dako kay mo mga pangandoy para sa imong anak o sa imong family. So, keep going and always pray to God na i-guide kaniya o always healthy and abot ang panahon din kanita na natong pag-anto sa abroad is anihon lagi hapon nato, not for ourselves, is for your daughter na mahatagan nato sila og maayong edukasyon or something good life in the future na
mao man jud atong kalipay nung nakita na ko na nuwa jud nimo giunay mo sarili. Always jud ka family. So, hopefully na dili nimo na ubaon mausab. Hopefully dili sa jud ka mag uyab-uyab. Oh no. Focus lang usa kay hapit na gyud ta mo muhuman, mo graduate ra gihapon ta ani. Okay? Happy birthday. Hopefully na malipay ka sa amo ang simple na preparation for your 40th birthday. Happy birthday. God bless. I love you. Mwah! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Dad. Happy birthday. Yeah. Always healthy. Happy birthday, Dad. Salamat sa pagka-maayo ng amiga. I know you're a good person in all aspects of life, as a mother, as a daughter, and auntie. Salamat din. I know sometimes I message you about everything na kita rin nakabalo. Salamat sa pagkamayong amiga. Wishing you all the best in life. I know you can do it. All the best, Dad, and happy birthday. Yay, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, God. Oh, nagitas ko patong nagitas sa 40 ga. Kita boy. Happy birthday. Message na ko para sa imo na malipayon ka sa ilang makalimutan mo sa layo ka sa imo ang kaplan na mag-enjoy gapon ka na ko yung message sa imo na dagan kayong salamat sa walang asawang pagtabang always sa una pa. Dili ko ka perminti mo balubad ay marulan mo ka na mo perminti. Lagi na salamat ka. Mo naging ni Jobin bitaw na mura naman yung mga ikaw ang kadugo nila. Gan na ako man ang tatag. Nanilo sa kagwa. Di pa sa nanay. Wala kayo sa imo ha. Mura naman yung ikaw ang kadugo. Love mo kay kay nanay na isa mo. Kasi Judith, plus kayo mo. Bitaw ay, ikaw na gid ako always dili ko maliban. Bisan siguro na ay problema. Medyo ko pa sa imo maliban ka ba? Dili man ni sapat nga masalamat lang. Pero buwan-buwan ka lang sa inapunta na maayo ang akong pagmanarbaho, makabawi eragyan ang buwan-buwan ka lang sa Ginoo. Salamat pag-enjoy sa imong birthday. Happy birthday. Happy birthday. Salamat ka. God bless. Hi Dave. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Judy. I miss you. Have a blast on your special day. Stay healthy and God bless. Yeah. More blessings to come and more wealthy to come. Bye. Enjoy your day.
hard work and dedication to your family are truly inspiring. You're making a difference in their lives, and that's something to be proud of. Hi ga, ang sa birthday. Ang pingga kanunay. Salamat sa tanan, sa inyong mga tabang sa amuha. Nabinak ng Mikey, sa pagtabang sa iyo sa pagpag-eskwela. Dili na ako. Daghanan ng istorya. Nasayad na kasi mong manang nahilakong. Thank you and I love you. Hi ante, happy birthday. Wishing your day filled with love ug uban pa nga makapalipay sa imuha. Salamat sa imong kamayo sa amon ante. Dili ta mo limtan ug sa pagpaskwela sa amo sa salamat kayo kay kapadayon gyapon may ani nga ron. Kablong kapon na day pero salamat kay padayon gyapon ka. Pon-ponte kami na po mo ang padayon ani. Salamat kayo sa tanante. I love you. Bye-bye. Hi ate, just want to greet you happy birthday. Wish you all nothing but the best. Amping ka permi ate. And stay in a good health. And thank you kayo sa tanan-tanan. Enjoy your day. Just enjoy your day. And once again, happy birthday. We love you so much. Bye-bye. Mwah. Ga, happy birthday. Hinaot nga akong gipunga sa Ginoo nga hatagan pa kag kabaskog ug daghan pang birthday sa moabot sa imong kinabuhi. Amping mo. Basta happy birthday. Salamat sa tanan. Sa inyong suporta sa amo. Amping kanunay. Ugma pohon imong birthday. Amping. You're amazing, Dot. The weakness and strength of your life. The twins. That takes a lot of courage. Keep shining. Happy birthday, Ma. Thank you for your endless love, care, and sacrifices. Lucky kay me na ikaw among nainahan. Charot. Karot. Happy birthday, Ma. Wishing you a day filled with laughter, joy, and the celebration you deserve. And even though we are not good girl, we're not complete family, but we are so lucky to have you. Kabalo nga you are mentally, physically, financially unstable, but yeah, but naaram ni para sa imuha, and bayaran na mo tanan sacrifices nga imong gihatag o mga support nga taman sa taman mahanto di ka mapulaan. Thank you very very much. Amping Permi, more birthdays to come. Love you.